abalangole begezeka mu Allah subhanahu wa ta'ala tibudziwa tonse kuna kuti tili mwezi wolemegezeka ukondedwa wa Ramadhani umene uli mwezi ofunikira kwambiri kuti Islamu apange mapemphero aziyandikitse kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mu hadithi ya mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafotokoza kuti innamal a'malu binniyati, ndithu ntchito ina iliyonse imapangidwa jaji kana imapangidwa way kamera kuti ikalandidwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala malingana ndi nia chitsimikizo chako munthu. Chocho balango limegezeka kwa Allah subhanahu wa ta'ala mu hadithi imene ikutilimbitsa, ikutiphunzitsa, ikutiuza kuna kuti tikuyeneka tikirutse kukhala ndi chitsimikizo chabwino, tizitsimikiza makamaka mu Ramadhani muno kuti tisala timanga mwezi umenewu posatengera kuti katukuma ndi ma challenges anje kandi zipinjo zanje, chifukwa tikatsimikiza Allah subhanahu wa ta'ala azatifoyetsera. Chifukwa masahaba ridwanullahi alayhim wanadana ni mavuto ojuruka osinasiyana koma sana likubwerera mbuyo sana li anthu osatsimikiza pazochitika zawo ndi chifukwa chake anapambana ngakhale nkhondo zosinasiyana. Nkhondo zina anamenya Ramadhani kusala kuli pakamwa koma sana foke sana gonje chifukwa anatsimikiza mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Chocho ino ndine tikuyeneka nia yathu tiyipange kukhala yabwino kuti tumusangalatse Allah subhanahu wa ta'ala komanso tikhale opambana otolera kwambiri thawabu mu Ramadhani imeneyi, chifukwa sitikudziwa kuti kodi moyo uno Ramadhani imeneyi timaliza nawo kapena sitimaliza nawo, nanga Ramadhani ya chaka chamawa kodi tizayifika. Zonse zili m'manja mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Chocho balango limegezeka mwa Allah subhanahu wa ta'ala yafika nthawi yokuti nia zathu zitsimikizo zathu tizikonzenso, tisapange kuti anthu atione ayi koma tipange kuti Allah subhanahu wa ta'ala yekha atione, chifukwa iyeyo ndamene ali mwini wake kulipira. Saumu imakhala yopweteka kwambiri komano ngati wayikira nia mwa Allah subhanahu wa ta'ala Allah amakufoyetsera komanso amakulipira pano pa dziko lapansi komanso ku akhira moyo winawo azakulipira. Ndikusiyeni m'manja mwa Allah subhanahu wa ta'ala kuyang'anireni akupatseni zabwino zonse mu Ramadhani imeneyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.